Setelah sekian lama nih, akhirnya nih jambu berbuah nih. Udah bertahun-tahun ditungguin nih. Kembang, rontok lagi. Nah, ini ada nih buahnya 2 mata nih, 2 biji nih. Bener-bener harus dijaga nih. Penasaran kita nih bentuknya. Apa panjang, apa pendek, apa lonjong, apa bantet. Makanya nih dibungkus nih. Jangan sampai ada yang nyomot ya.